Төтенше жағдайда арнайы әскери жиынға қатысушылар саны бойынша Бұланды ауданы облыста көш бастап тұр. 21 әскери аудан орталығындағы 3 блок бекетте 12 сағаттан кезекшіліктерін атқарды. Сонымен қатар патрульдеу ісіне де араласып, қаладағы қоғамдық тәртіпті сақтауға атсалысты. Период карантина. Төтенше жағдайда тәртіпті бұзудың алдын алу ісіне әскери міндеттілер үлкен жауапкершілікпен қатысты. Олар тәулік бойы жұмыс істеді. Нәтижесіз емес, олардың көмегімен көптеген тәртіп бұзушылығы анықталды. Өз міндеттерін абыроймен атқарған азаматтарға аудан әкімі ризашылығын білдірді. Менде өз тарапымнан алғысымды жеткізгім келеді. Айта кетсек, Бұланды ауданында төтенше жағдай режимін бұзған 25 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Міндеттерін мінсіз атқарған арнайы әскери жиынға қатысушылар аудан әкімінің алғыс хаттарымен марапатталды. Бибінұр Амырханқызы, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.